March ni 22, 2026, Sunday ni a ni a. Tukin zing dar 5 le minute 22-a ni a chhuak ang a, vawiin tlai dar 5 le minute 32-a ni a tla ve leh thung dawn a nih. Vawiin hi kar khata ni hmasa ber a ni a, Bible chuan kar bul chhiar ṭan atan hmangin kar khata ni khatna ni, the first day of the week, a ti a nih. Hemi aṭanga chhiara ni sarihna hi chawlhni a ni dawn tih kha le hre leh ila. Rawngbawla vah chhuah chungchang tih kan zir ho dawn a, Tirhkoh Paula chanchin kan zir a. Hei Kolosa kan zir a, tun kar chhung hian bung lina kan zir a, kan zir zo dawn a ni awm e. Kan quarter a tawp dawn a. Paula hnen aṭang hian chanchin ṭha thehdarh chungchang tam tak kan zir thei a. Chanchin ṭha hrila a zin kualna zawng zawng belhkhawm hian mel 13,400 vel a ni a ti. Tirhkoh Paula kha a hun lai khan thlawhna a awm lo va, motor a awm lo va, lawng te leh ke te kha kal ta tam ber a ni a. Chuti chung chuan mel 13,400 a zin a nih. Keini chu motor chuan kan zin tam tawh khawp mai turu. Rel phei chuanin India ram te pawh hei ka lo fang chhuak deuh thaw a, khawpui hrang hrang kan lo fang a. Kem tam tak a ni ang. Mahse rel-ah kan chuang a ni, hahdam tein. Tin, motor khalhtu kan nia, motor kan khalh pawn tam tak chu kan, kem tam tak chu kan hmang ngei ang tih kha ring ta ila. Mahse, Paula chu khati hun lai khan kein a kal a nih chu. Tam tak, a tam zawk mah tur kha a ni ang. Hei hi thil mak tak a nih chhan chu hetianga a zin vei vah vel hian a tam zawk chu ke ka tin a kal ṭhin a. Tin, lung inah pawh a tang ngun viau. Lung inah a tang ngun viau tih kha a tel tlat mai Paula hi. A chanchin hi ngaihnawm hle, Bible khawngaihthlak hle. Paula hian sumdawnna hmunpui Korinth khua leh Efesi khua te a tlawhin kha lai hmuna rawngbawl te kha a duh viau ṭhin a. A chhan chu sumdawnna hmun in vangin kha taka mi tam tak an lo kal a. Chutang chuanin chanchin ṭha kha an hawn darh dawn niin a hria a ni. Aizawl, Lunglei, Champhai, khawi khawi nge Saiha te pawh a ni ang. Mizoram kan capital ho tam tak hi sumdawnna hmunpui a ni a. Chumi a chanchin ṭha hrilh kha Aizawl City Crusade kan tih ang chi te hi a ṭha em em dawn a ni. Khata ṭang khan chanchin ṭha a darh dawn a. Hei tunah hian ni 10 chawnghei ṭawngṭai Suini tlangah a awm a. Nimin Sabbath tlai pawh khan ka han chhim ve nuam khawp mai a. Peter-an Pathian thuchah an sawi a, ama experience aṭangin nung tak mai an sawi a, ngaihnawm em em a ni. Keini he lamah revival kan lo nei ve bawk si a, pawn an chhuak chu ṭhianten Zotlanga revival ti tawp rawh u, hetah rawn hmang rawh u an ti a. Fiamthu deuhin kan tih tawp chu hetah kan leng nang kan ti a, a dik ve tho bawk a. A meh Suini tlang zawng zawng pawh an leng lo mai thei a, camper tam tak nen. Pakhat phei chuan, "Buaizai lo kal tawh te vawi hnih," ka ti a. "E, kan upa pakhat ai chuan i kal tam zawk," min ti kher a ni, a ṭul lo ang reng khawp mai. An upa kha kal tam nge tam lo lam chu ka hre lo va, ai nei kal tam zawk a ti a nih chu. Chu chu maw kan sawi chhan kha, ni 10 chawnghei ṭawngṭai tunah hian an nei mup mup a. Chu chuan khawpui chhunga an nei tak tak khan veng hrang hrang an darh dawn ta a ni. Ka hriat chinah chuan Seling mi te ka hmu a, Saitual mi te pawh ka hmu a, Saiha mi te pawh ka hmu a, khatiang khanin. Chung chuan an ti darh dawn ta a ni chu. Paula chuan khami kha pawimawh zia hria khawpui chhung a rawngbawl kha a duh em em ṭhin a ni. Chuvangin keini pawh hian khawpui chhung rawngbawl hi kan thlahthlam thei lo tih kha a sawi ta ila. Tin, Paula hian a kohhran phun te chu tlawh chhuah leh vek a duh a. A tlawh chhuah thei lo pawn lehkha talin a thawn chhuak ṭhin. Lehkha te lova deng zui ṭhin a ni tih kan hmu a. Chu chuan a ngaihsak zia te pawh a ti lang ṭhin. Tam tak chuan kohhran an phun a, an tawpsan daih a, an kal leh tawh lo. Chung chu kan awm thluah mai. Chung chu a ṭha lo a ni, Paula tih dan phung a ni lo a ni chu. Lo kal leh tawh rawh tia sawmna dawn ngawih ngawih pawh kal hman tawh lo hi tam tak kan evangelist te leh pastor te an awm ṭhin a ni. A chhan chu hmun danga an ṭul si a. Kolosa bung 4 le Efesi bung 6 kan chhiar chuan Tukika le Onesima chuan Paula chanchin chipchiar tak an thawn chhuak, an kal, an thawn darh ṭhin a, an va hrilh darh ṭhin tih kan hmu a. Tukika phei hi chu Paula tan lai pawn a hnena awm ṭhin a ni tih, a tanpui ṭhin a ni awm e. Tin, Onesima pawh mi ṭangkai tak a ni a. Chuvang chuanin anni pahnih hian Paula chanchin ṭha kha an theh darh ṭhin a ni. Nang leh kei hian pastor leh evangelist te chanchin hi kan theh darh ve em aw? Chutih rualin kan evangelist te, an pastor te chanchin theh darh tlak rawngbawlna ṭha an nei em tih te thleng khan ngaihtuahna a awm thei awm e. Chanchin ṭha, a ṭha lam sawi darh hi chu nuam kan ti tur u. Zawlnuam khawmpui ka zuk kal a, Zoram Daniel Pawl chhantu aiawhin. Chutah chuan ka sawi chhuah chang ber mi ka hmu apiang ka hrilh a, report ka peknaah chuan Bru ho inkhawmpuina lo kal chanchin ka sawi ṭhin a ni. Zaithiam deuh deuh te an awm a, nikum lawka kohhran ding thar te pawh an rawn kal a, tiang khan hlim takin palai tam zawk kha Bru an ni tlat a ni. A hlimawm em em. Engmaw chu sawi nachhan, khang kha an chanchin kha hrilh darh ka chak mawle. A ṭha, a mawi, a rinawm, a hmuhnawm lai kha, a hlimawm lai kha. Tukika tih awmzia chu vannei tihna a ni a. Fate hmingah pawh Tukika tih vuah a va ṭha dawn ve. Paula tan palai rintlak a nih tih a chiang a. Rawngbawltu rinawm tiin leh kan bawipui ti hialin Paula khan a sawi ṭhin a ni. Jerusalema awm mi ṭanpuina pek tur, pe tura kal pawh khan Tukika hi a sawm a tia. Chu awmzia chu mi rinawm a ni tihna a nih chu. Sum vawngtu atan pawh rintlak tihna a ni. Tin, a vawi hnihna atan Rom khawpuia Paula a tan leh ṭum pawh khan Paula kiangah hian a awm ve a, chutah chuan Efesi khaw lamah kohhran sawh ngheh turin a tir leh ta a ni. Paula khan Efesi khua kohhran va sawh nghet rawh tiin a tir a, tirh tlak a ni tihna a nih chu. A ropui hle mai, tirh tlak a nihna kha. Tin, a ruala kal ve hi Onesima a ni a. Rom khawpui cheng Paula chanchin ṭha hrilh apiang, a lo piang thar ta a ni, a ti a. Paula chanchin ṭha hril ṭanga piang thar. Tun ṭuma kan evangelist te leh kan pastor te chanchin ṭha hril ni 10 ṭawngṭaina aṭanga piang thar te hian an han keng darh tur hi a nghahhlelh awm ngawt mai tur u. Chu chu i lo nghak ang. Paula hian Kolosa khua ringtu awmte dinhmun a lo hriat pawh a duh ve tho ṭhin niin a lang a. A hnena an chanchin ṭha hrilh tur hian Tukika ni lo midang pawh an duh chuan a tir thei. Hei hi Paulan ringtute chu amah ngei kalin a va tlawh chhuak thei lo mah sela, a hmangaihzia leh a ngaihsakzia tih lanna kawng dang leh a ni a. Hetiang hian mi dangte hnenah chanchin ṭha a hrilh chhawng ve zel theih nan rinna kawngah a ti chak thar ṭhin a ni. Chanchin ṭha therna kawngah hian a hril ve thiam lo kan nih pawhin, a hril thiamte hrilh sa kha i sawn, i sawi darh ve ang u, i thawn darh ve ang u, i puang darh ve ang u. Pastor chu mi chu thu a sawi a, a va han rintlak tak em, a va sawi thiam em, i va han challenge tak em, ka va ei tak em, ka va hlawkpui em. Chutiang chuan a sawi a, han ti ve ta ila, a sawi kha sawi chhawng ta ila. Nizan khan Pastor Sabata, Krista tana pasalṭhain Pathian thu an sawi leh a, kemna ngaihnawm khawp mai. Tiang zel khan nimin Divine Service-a thusawitu thusawite kha a ropui ni tur u. Chuvang chuan kan hriat, keimahniin kan sawi ve thiam lo pawh kha, a sawite sawi tal hi i sawi chhawng ang u tih kha kan zirlaina mi zirtir tum ṭhenkhatte zinga mi ni. Pawimawh khawp mai. Sawi tawh angin vawiin hi Sunday ni a ni a, kar khata ni hmasa ber a ni. Chawlhni erawh chu ni 7 ni a ni a, niminah kan hmang zo tawh a. Vawiin chu kar thar lo ni leh tawh a. Vawiin hi chawlhni ni lo, Sunday ni, kar khata ni hmasa ber, kar bul ṭanna ni a ni. Kar bul chhiar ṭanna ni a ni. Chuvang chuan vawiin hi Pathianin serh turin min ti reng reng lo tih kha chiang bel bawlin a insawi leh teh ang. A nih, ngatinge tam takin kan ser si, zawhna awm a ni ti ro. Church history te kan zir chuan, leh kan mithiam ten an sawi chuan, Roman Catholic Kohhran, Rom Kohhran leh Rom sakhuoina an rawn siam chawp a nih i ti bawl mai ang aw. Baal be hoin, ni Pathian be hoin a an phuah chawp chawlhni a nih. Pathian chawlhni ni lo tih hi chiang takin hria ila. Nakinah chuan hemi ni Pathian be mite ho hi Pathianin thupuan ziak an hmuh ang khan ni hmangin a la hrem dawn a, mihring em ut khawpin ni a sa dawn a nih. Hei, nipui kan thleng dawn a, April, May, tih, June thlengin an sa leh hle ang ti ru. Mahse, a la nep lutuk a nih. Baal be miten an Pathian ngei hmanga hrem hun tur hi nghahhlelh awm lo em em a ni tih te kha insawi ila. Chuvangin Sunday kan serna hi bansan ila, Pathianin ser ru a tih ni sarih ni ngei hi i ser ang u. Lalpan kan zirlai mal min sawm se, vawiin Sunday ni hman nuam vek u le.